Rugrug yan na pala tarapahap na sir. Di pala ime. Yung kastoy matindikin mo na. Napukawan iti probinsya ti maysa kaditi may pagpanpanakkel nga atleta. Iti laing tawen na sa nga 18, pimusay ti trackster ani Mark Dave Nicolas at tuboy ti barangay Buyboy Piddig Ilocos Norte. Iti laing uneg ti sumagmamanong aldaw, alisto ang nagprogreso ti sakit na mapapati ang nagtao diti sakana. Mapapati ang nagsagaba daytoy ti compartment syndrome. Marigatan ang mga wati ina ng awanen ti anak na. Nakipartisipar pa'y laing ni Mark Dave ti funran ang iwayat iti ili ti pasukin no sa dinno ang nagunod na pa'y ti first place. Kalpasan na, dituyan ni inagal na ang nasakit ti saka na. Pinayabak ti Jenners nga kasinsin na. Umamang kitan dahil ti saka ni Dave kuna ta ibagada pigsang awamat pakakita kinikita na awat nagmusungan na tita kuna na pinta di ospitalan anak ko kun winma kuna na nga sigot napang kami hospital itipitigen ngam kuna da itipidig nga ipabatak nien. Kung nati inana ang x-ray ni Mark Dave ken awan met tinakita da ama diti resulta na. Nupay kasta na amwanda ang ngato ti creatinine na. Iti kaadada iti ospital at adda alimteg pa iti saka na. Iti panangiladawan na, nakarungot o ti saka tinarik na ni Mark Dave. Idi talagahan na kaya nagpa-wheelchair. Mama, wheelchair na kuna na. Siya ti mapanagpagpakaasin kuna na. In wheelchair ko diyan ako. Kuna na, nurse please. Kuna na. Operaan da kun apis kakaasi apun. Kuna na. Urahin tayo jay doktor. Awan pa schedule mo. Adama-dama mo. Opera ko na na. Please. Tulungan da kun operaan da kun kuna na. Agpagpakaasin isot agpagpakaasin kasinuin na payin. Kalpasan ti umuna agundaway ano opera ti saka ni Mark Dave, impagarupda si maya aten ti kasasaad na. Ngem iti panang bisita keng kuana ti doktor bayat ti panagpapaimbag na diskubreda asaan na amay garaw ti saka na. Dimmalan man daytoyan ti may sapay nga operasyon ngem saanen ang nakalasat pa isuna. Anak ko, di mat lumabang kaya ko na. Di matamo pang panawan ni mama ay anak ko kunang pinanawan nagmadlagta anak ko kunang kunam laban kunam anak ko. Ba't kayang ko nagkikwana? Di ba't pulas lumabang ka anak ko? Di jet na auditor kasi naawanan na puot. Naawanan na puot ka na jet. Pinakakita ka na jet anak ko. Hakikat maalag retrik nagsigo. To 15 minutes, makita ko ka. Awag kasta tayo anak ko na wati kita nagkatado nga masikik ko anak. Ingka kaubingan ni Mark Dave ti panagbalin na nga atleta. Grade 4 laing daytoy di umuna pinartisiparan na ti track and field. Idimet na angay ti palarong pambansa 2025 iti probinsya, nagbalin daytoy a record breaker. Gapot impakita na nga abilidad kung nati inana ang naggiinagawan isuna tinaduma-duma pagadalan ken pinili na ti Adamson no sa dinno ang nagbalin isuna scholar. Ura estudyante pay laeng kung nati inana ang natulong daytoy. Kadaytoy ang panagbakasyon na, pa-renovate na kumapay ti pagtainganda. Alagat mo isip kayat mo anak ko ako maikawid ka nga rod kuna napan iti luneson napan da pala nagbike yan te kasinsin na naground da pala jay bisikleta napan pala nagbike ngam iti sumangpet iti lunes mama inaklawagen kuna na ala anak ko kat tunanot sangpet mo nga rod kuna kat tuno biyernes di da ka pay nailiw di kita at tim anak ko pumanaw ka man sang sangpet mo gapot Manila kuna man kanahin kumot kasarsarita ida kung nanalat ka. Itat iti biyernes, iso de pinagawid na ako na kon nagawid, may naay nalat ay motor kon. Kuna na, ay mama, buludag man deta motor mo, kuna na, ta. Yung kami makapenran to no Sabado, ijay pasukin. Alwadan nyo nga rod, win ma. Thank you mama, I love you, kung kuna na. Dagiti laingin narway a medalya ken pamadayaw ti agserbi a pakalaglagipan ti pamilya na ken kuana. Makuna analpasen ni Mark Dave ti lumba ti biag. Ngem babaen ti kontribusyon na iti sports community ken pamadayaw ana ipainay ti probinsya. Agtultuloy ang mainspiraran dagiti napnuan arapaap nga agtutubo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.